Ni caan ah biakam ram na phan rih lo nain nang zong na herh ning bantukin na sinah phuan ai tim peng mi Pathian a si ko. Phuannak nawl hi van pe law na sinah ai phuang ko lai eh. Hallelujah. Lam hi dawh na on lo tuk cu. Bawipa rak i phuang ko tiah lam na on lo cu. Israel cu an ṭah pah in kan thi cang lai hi rawl loin an ti le an au le rawl loin na thi lai lo. Rawl lawng hi minung ca nunnak a si lo. Rawl lawng hi chang lawng hi minung ca nunnak si lo. Pathian kaa na chuakmi bia tu hi nunnak a si deuh ti kha Israel cu a cawnpiak. Rawl lawng cu nunnak a si lo ti an fian khawh nakhnga, na fian ve khawh nakhnga rawl cu khoika in dah kan hmuh? Kawl nih tabawa phisin an ti. Tabawa thil sining ahcun rawl kan hmuh khawhnak ding caah lo kan vat, hmang kan som, facang kan tuh, belh lo kan tho, facang a hong hmin i facang kan ṭuan, kan suk, kan chumh, cu hnu ah cun rawl kan ei kho. Khakha minung nih rawl nan ei tawn phung a si. Khoika paoh ah nan cin, nan thlak, nan tuh, cucun a tlai nan ei. Sinain kha chang le rawl lawng kha minung nunnak si lo. Pathian kaan a chuakmi bia hi nan nunnak a si deuh. Cucu rak hngak u. Pathian bia hi thil ti khawhnak a si. Atu cu cucu nan theih khawh nakhnga ruah a sur ti lonak, lo vah khawh lonak, hmangsom khawh lonak, thlaici tu khawh lonak, facang tu zongah keuh khawh lonak, ruah a sur ti lonak, ti a um lonak thetse ram ah Pathian nih Israel cu a hruai cang. Facang a tu kho ti lo. Rawl a ṭuan kho ti lo. Ruah a sur ti lo. Minung nih nan tuah phunglam lawngin rawl kan ei lai kan nung lai nan timi kha an theih khawhnak ding caah kan theih khawhnak ding caah Israel cu ramcar ah hruai i tuhmi le ṭuanmi facang in si loin chumhmi facang in si loin Pathian bia nih mana Israel riahbuk ah khan va tla Pathian nih a ti le a bia bantukin a tlami rawl an ei khawh. Cucaah cun nan ruah tawn ning phung lawng hin rawl ei phung si lo. Pathian bia a chuakmi tu hi hngak u law nan khimnak ding le nan nunnak ding taktak cu si tiah Israel cu Pathian nih a cawnpiak. Hallelujah! Nihin caan ah hin u le nau hna, Pathian nih na ruah tawn ning phung lawng khan thluachuah an pe la lo. Na ruah bal lomi lam zongin thluachuahnak na sinah a phakter tawntu Bawipa Pathian si. Hallelujah! A ṭhatnak i rel hna i si law, rak cohlang law rak sawm ko. Bawipa kan Pathian nih hin a fale dawt ning hna cu a Fapa Jesuh Khrih bak nih van in a tlami rawl a ei bal lo. Lungpi in a chuakmi ti Jesuh Khrih nih khan a ding bal lo. Asinain a fale Israel mi caah cun a fapa neihchun Jesuh ca hmanh a tuah bal lomi kha a fale kan ca cun Pa Pathian nih tuahpiak a kan sen i a tuahpiak hna i nang zong tuahpiak dingah an duh ve fawn. Hallelujah! Ṭha tuk eh. Bawi.